Lviv vilâyetinde keçirilgen talimler Rusiyeniñ Ğarp 2017 senesi iç te bağlı degil. Bunı matbuat merkeziniñ reberi podpolkovnik Anton Mironoviç bildirdi. Onıñ sözlerine köre, iştirakçileri ilk evelâ barıştırıcı missiyalarda uyuşuvlıq üzerinde çalışa. Hatırlatam, sentâbr 14-20 künleri Rusiye ve Aqrusiyeniñ bir qaç poligonında strategik talimler keçirilecek. Rusiye Federatsiyasınıñ mudafaa naziri Sergey Şoygu olarnı bu yılnıñ umumiy azırlıqlarınıñ esas tedbiri olaraq, Ukraina prezidenti Petro Poroşenko ise Ukrainağa telüke olaraq adladı. Navçання Rapid Trident 2017 2017 talimleri Ğarp 2017 rus-aqrus talimlerine qarşılıq olaraq meydanğa ketirilmedi. Ukraina şarqındaki areketlerge ve Qırım işğaline qarşılıq da degil. Faqat ATO zonasında bölüklerimiz tarafından alınğan tecribe, Qırımda tecavuzınıñ ete bilecek areketleri ve aslında kelecek aqqında bütün bilgilerimiz stsenariy ve talimler planı çıqarılğanda esapqa alınğan edi.